Үтеу күнінен? Үтеу күнінен. Үтеу күнінен. Бастығы түйімек бүтін сағылы бұд. Бастығы түйімек бүтігер бәйе бәйғатын түйі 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 білі ағаты еген. Жүрем, біремгет? Біремгет. Сайнара сөбілір аға. Жүрем, сайнара сұрыр. Олы сәлбек аға сөбілір бұғылақ. Тәрәт, тадан, кәрдір дебет, хоп, түбі? Бургер. Бургер, сайнараға мен бургер ден бар, аха, сам есеп, бургері сөбілер әбет. Салғы бара бұд, сайнара сөбілер өңі, жүгіне. Тәрәт, кәрдір дебет, хоп, отты, розовай, жәп олын. Түрәп бүк мүннеғар кем сылдат жүні? Ағын, әбетір, иен. Жә, хоп, көрдірді бүк. Икен, самой сөп, әппекі сөп дебесті, молодестар. Наға жүгей, елі ағын кем сылдалары жүгей. Салғы бара бүт. Өз көтін әхеге 1 миллионы сөздек қытны. Туғыны әтігіті, Йонон, туғылы әтігіті. Сайнара сұрыер да сұрыер. Ол сәлбек ұрасан алақ бұғылақ. Мөлюен бер бүккейі бар дейді. Біттің? Жүнтерәп, көрдірді біт. Хоп! Жағына жеді тұйды біт. Сәп! Онтан сайнарыны көрі біт. Айфон ұлар үйі, масыны ұлар үйі, же ұлар үйі, же. Же ден үйкенгісігер бар. Олыс үшігей. Салғы бара біт. Сайнара, ағын жөгілерген білер бұл. Жәрен көрдірді біт, білер. Олы сүчігей, үйкені тәппеті, сөп түбәсті. Молодестер. Сайнара, сөбілер жарыға. Сөбілер жарыға, да? Жәрен, оп, көрдірді біт. Театрға. Театрға сылдар. Самый сәп, сәп түбәсті. Сайнара театрға жарықтанар. Туғынан жарықтана аны? Тоқ, оны сана қайдақ тұттырғы, оны спектаклін көрдір әйтшуді. Аға, білеген? Білеген ғығы бұлатақ қыз көнді, мені ғығы бұлатақ қыз бұн. Тимофей Сметанин жүз ағыр анынныр спектаклін. Түй, олысы жүгей. Молодец. Салғы бара бұд. Ағын, қандық спорт көріңін ордоророй. Хоп, көрдірді бір? Тұсту. Қапсағай, тұсту, самой сәп, молодестер. Әбе ағатын, олысы жүгейдік білері біккет. Салғы бара неғаққа? Сайнара, елі ағын әйгін таптан кімден аттылары? Таптала аққын сұрыя. Тәрәп, бір, екі, үз, көрдірді бір, хоп. Чичақ. Сайнараға мен чичақ ден бар. Сайнара сөбілер ұрғыта. Тән. Тәрәп, көрдірді бір, хоп. Әй, бұл. Далана, кәрәчәне, кәскіләне. Ана білі әліштен үте омы күрәді. Омы күрәді. Кені қайда қылырыды, ұрлан еттінәрі? Бұдға еден ұралақады. Қайда ұланырай? Амыны бәді ғай енден. Антөте кәрчәне, оны кәскілі әнәттен, қанды қыраны жөбігіне? Туман. Бұл ұлан етінер әді? Тәр жатын ұян туман тұқырады. На-на-на-на-на-на-на. Енді? Сәп, салғы бара бұд. Ағаң сөбілер аға. Бәлемгет. Көрдірді бір? Жіп. Сақалы мен, әт мені, самай сөп. Икен өтігер, тен әппет бар, молодестер. Түнні ғоңнер барды. Бар болағына бар деген, соқ болағына соқ деген. Хоп, көрдірді бір? Бар, білен тұрар, түнні ғоңнер, Дед Мороз бар. Қанны көбіт түгені, сана ана ғыққын сөп. Қолы бірай, еқа Дед Мороз
қайдақ кәлбідей, қаған кәлбідей дүгі біләқті әбді. Кенелі көрбідің? Қайда қадай? Кене олана бейдіремнаға, саған жылғы олана кене жиәті түгер падары көрім барын, әте табаларынан бар бұда. Мүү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 ү
Тере. Хоп. Уттан. Коскаттан. Коскаттан самый сеп эпкекит. Сеп тебе хер, молодецтар. Наха чугедик бейбе атын дирепкит. Эссе салгы баран иякка. Аган ас астачы до. Сох эбетер астачы. Хоп, кердер дивит. Астачы биллен турар астыр. Наха чугей. Аган все билюр и рыгыта. Хоп, кардебит. Аскалон Павлов. Сайнары кенеме Аскалон Павлов. Олы сычы гей, молодецтар. Сайнара, бирдемит, үз сынаны ылбыдың до. Алғас қылан көбіспетін. Антон, чеп берген бір дағаны үйе хоқ бүдер дәққіне түріп біттерін әйеқі бәлік берәтшілер дұ. Түрі, көрдірді біт? Хоп! Да. Аха, бәлік берәтшілер. Аны білеген оңы бұд екіс түхіме ғар кере біт? Сақат ұлын түхі біліғат үйденсе, мен дұрғаң нұр әтәбін, оны хеге салғы ситәрін тұл әтеқті әқіт. Қолабыра маңнық су, су хоқ дебі көрдің. Бәлімгін, чабарда. Та? Таба. Таба. Қоладес. Сайда мәме әтеқін сәп. Бұ? Бұрдақ. Бұрас. Бұрдақ, бұрас. Аха, самын сәп салғы бара бұд. Ту? Туяс. Туман. Туман. Ба? Батах. Батах. Са? Сап. Та? Таба. Таба. На? Нарын. Нарын. Бил? Били. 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 Кер? Кер. Кербет. Керер. Керер. Ма? Маған. Кы? Кыра. Кыра. Сү? Сүге. Молодец. Күр? Күржақ. А? Ат. Ан. Аха. Суа? Суол. Суок. Суа. Суарат. Суарат. Суан. Самый сеп. Молодецтар. Аны оңы бұд үхіс түхіме ғар керебет. Үхіс түхіме ғар керебет. Иди бар түйет мұндығы сетерін ұрғыдуқ тақыт. Мені хияқа отут сөкінде беребіл. Білемгет? Жа, береме барда. Күрбе сөкінде қалла. Он секунды қалла. Бес секунды қалла. Бітті. Жәрі, түгі ұрғыда тұғыт, кірдірі біт, хоп. Жер ұрғыда біт, олы сүйчігей, онна сібекке, сібекке хіте. Мала жастар. Бігеқі кәлен ұлжытта бұ күтігар, оңя бұ күтігар мақтана біт, онна чоқоны көрім. Чоқон!